Pour communiquer de français de la deuxième année d'enseignement primaire, l'unité didactique numéro 1, ma vie scolaire. Donc aujourd'hui nous avons la comptine 2, mon école. Donc nous avons déjà vu le joli matin précédemment. دابا la séance الثانية بالنسبة la comptine. Donc dans la page 12. إذا avant de lire هاد la comptine, donc on va répondre avant d'écouter on va répondre à ces deux questions. Donc, avant d'écouter, on va commencer pour répondre à ces deux questions suivant l'image. Donc, la première question, qu'est-ce que vous voyez sur l'image? إذا شنو كتشوفوا على l'image? Donc, إذا هاد la réponse على هاد la question عندها علاقة ب l'image. Donc, on va voir l'image. Donc, في هاد l'image, nous voyons des élèves, des maîtresses, un maître, des toilettes. Donc, il y a plusieurs choses. Donc, on va parler de quelques personnages. Donc, il y a les élèves. يعني les élèves هما التلاميذ, les maîtres et les maîtresses, les maîtres et les maîtresses ولا un seul maître normalement et les maîtresses, voilà. Donc la question suivante, de quoi pourrait parler la comptine? يعني هاد la comptine علاش غادي تتكلم? Donc bien sûr, il parle de l'école. علاش? لان حنا في l'image عندنا une école. Donc هاد l'image, c'est sûr et certain, tant que داروها في هاد الصفحه هادي, اذا c'est sûr et certain, ils vont parler de l'école. Donc de l'école, يعني la comptine غتحدث على المدرسه. Voilà, دابا maintenant on passe pour lire la comptine. Donc, mon école est forte et jolie. يعني مدرستي قوية وجميلة. قوية وجميلة. Elle, دابا هنايا elle, هذا الضمير كيعود على l'école. Elle m'apprend à être poli. يعني المدرسة تعلمني أن أكون مهذبا. إذا من المدرسة التلاميذ كيتعلموا أنهم يكونوا مهذبين. La maîtresse est si gentille. يعني المعلمة جميلة جدا وظريفة. الحقيقة هذا هو المصطلح الصحيح، هو يعني ظريفة. Tous les enfants lui sourient. يعني جميع الأطفال يبتسمون لمن؟ المعلمة. Donc, mon école est fort jolie. Elle m'apprend à être poli. La maîtresse est si gentille. Tous les enfants lui sourient. Donc, on va passer pour répondre aux quelques questions suivant la lecture. Donc, la première question, quels sont les mots que vous avez reconnus? Donc les mots اللي التلميذ مثلا في السنه الثانيه ابتدائي خصو يكون عارفها، مثلا école في هاد le poème، مثلا maîtresse، خصو يكون كيعرف شنو هي maîtresse، خصو يكون كيعرف شنو هما les enfants. Donc هادو trois mots nécessaires بالنسبه ل l'élève، ومن بعد يقدر يعرف كلمات اخرى من خلال هاد la séance هادي. Donc école, maîtresse, maîtresse, enfant. De quoi parle la comptine? إذا علاش تكلمت لينا la comptine? De l'école. Il a parlé de l'école. إذا تكلمت على المدرسة، تحدثت هاد la comptine على المدرسة. La question suivante, comment est cette école? إذا كي دايرة هاد l'école? Bien sûr, cette école est forte et jolie. Elle est forte, قوية. Forte et jolie, وجميلة زوينة. Donc la question suivante: qu'est-ce qu'elle m'apprend? يعني شنو علمتنا l'école? Donc علمتنا à être poli, يعني علمتنا كيفاش نكونوا مهذبين. اذا elle, l'école, يعني elle m'apprend d'être poli ou bien à être poli. Comment est la maîtresse? كي دايره la maîtresse? La maîtresse est gentille, يعني ظريفه. La maîtresse est gentille. La maîtresse est gentille. La question suivante: que font les enfants? Donc les enfants se rient. إذا كيضحكوا مع la maîtresse, كيبتسموا. Donc les enfants se rient à la maîtresse. Ils se rient. Ils se rient à la maîtresse. Donc voilà tout ce qui concerne دابا. Donc عندنا واحد la question: souligne la rime. دابا puisque هذا c'est un poème ففيه واحد la rime. شنو هي la rime? هي القافيه. اذا هنا فاش كنقراو هاد le poème كنحسو بواحد القافيه. Mon école est forte et jolie. اذا عندي هنا i e هي la rime. Elle m'apprend à être poli. اذا واحد le son i كيتكرر هنايا ما بانش مزيان في la phrase الثالثه ولا le vers الثالث، ولكن في le vers التالي lui sourit. اذا ها هي عاوتاني هنا i e. اذا هنا هذا هو اللي كيعطي le poème واحد النمط يختلف عن ال texte. اذا دابا la question suivante. Donc la rime راه حنا سطرناها هي i e. Fais compter de 1 à 30 par 2 puis par 5. يعني غادي نحسبوا من 1 حتى ل 30 ولكن غادي نمشيو بجوج. Donc qu'est-ce qu'on va dire? 2 4 هنايا 6 نسينا 6 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30. On va compter d'abord par 5. 5 10 15. هنايا عاوتاني خصنا 15 15 20 25 30. Voilà tout ce qui concerne la séance, concernant la cantine, mon école, pour la deuxième année d'enseignement primaire, l'unité didactique numéro 1, pour communiquer de français.